croeso mawr I chi gyd i'r Lansiad heno yma. Nawn ni aros rhyw funud fach jyst I adael I bawb ddod I fewn. Mae'n hyfryd gweld bod gymaint yn dod yn barod. Mae'n dros 30 yma yn barod. Felly, nawn ni jyst aros rhyw funud bach arall cyn bod ni yn dechrau o ddifri. Diolch. Dyna ni, felly, mae 100% ohono ni I gyd yma heno yma. Mae hynny mor hyfryd gweld, a mae yn noson I chi gyd braf hefyd. Mae'n ddrwg gen I clywed I fy hun. O, diar. Reit te, dechrau eto. O'n I ar fi'n deud mae Alaw ydw I, Alaw Griffiths o Barddas, ac os oes neu rhywbeth yn mynd yn anghywir efo'r ochr dechnegol, mae fy mai I ydy, wel, dyna ni wedi cael strike 1. Diolch o galon I chi gyd am ddod yma heno. Mae'n hyfryd cael gymaint ohonoch chi, 100% yma yn gwylio yn fyw ar Zoom. Fydda I ddim yn aros efo chi drwy gydol y Lansiad, fyddai'n gadael I Dafydd a Gwenallt sgwrsio. A diolch o galon I Dafydd Pritchard am gytuno I fod yma hefo ni heno I holi Gwenallt am ei lyfr newydd. Ga i'ch cyfeirio chi sydd yma fel cynulleidfa heno yma at yr Q&A, yr Q ag A, sydd ar waelod eich sgrin fel arfer. A mi fedrwch chi bwyso ar hwnnw. A mae croeso mawr I chi roed neges helo I Gwenallt, I longyfarch o, neu chmod gofyn cwestiwn iddo fo ynglyn â'r llyfr. A mae gen I'r llyfr yma yn fan hyn. Dwi mor falch o'r llyfr yma. Mae o'n hyfryd iawn a llongyfarchiadau enfawr I ti, Gwenallt. Digon gen I, dwi'n mynd I roed fy hun, dwi'n mynd I mudo fy hun, fel maen nhw'n deud, a rhoi'r awenau draw I Dafydd. Diolch yn fawr. A diolch yn fawr iawn I ti, Alaw, a ga I hefyd gwrsawu pawb yma heno i'r Lansiad diweddara gan Barddas. Y Lansiadau prithiol yma sydd yn norm bellach. Mae'n fanteision, fel mae Alaw yn dweud, mae bosib yn caniatáu rhagor o bobl fynychu, ac I bobl fynychu o bob rhan o'r wlad, felly croeso I bawb. Ac eto I ategu ar hyn o ddalaw yn ei ddeud, cofiwch ddefnyddio Q&A I ofyn eich cwestiynau I wneud eich sylwadau, ond hefyd, yn ogystal â hynny, I gysylltu â'r 4 person sydd yn gwmni ni heno, sef Angharad Morgan o Siop Inc yma yn Aberystwyth, a nhw heno sy'n gyfrifol am werthu'r llyfr yma, dwi'n siŵr eich bod chi gyd ar dan eisiau cael eich copi eich hun, felly dwi'n mynd I drosglwyddo am eiliad I Angharad ddweud helo ac I roi chydig o fanylion I chi. Diolch Dafydd. Fel pawb, mae hwn yn brofiad gwbl newydd I fi, llawer mwy cyfforddus byddwn ni'n gweud yn tu ôl cwmter y siop yn saff le fi'n hapus y myd, ond dan yr amgylchiadau, fel o'ch chi'n gweud, mae'n gret gallu cynnal digwyddiad o'r fath, a helo I bawb. Yn amlwg, mae'r gyfrol wedi cyrraedd y siop a'r newyddion da yw fel pob siop y siop eraill I gyd fyddwn ni'n ail-agor ddydd Llun, felly mae croeso mawr I chi ddod I nôl y gyfrol neu archebu ar-lein. Felly, diolch yn fawr iawn. Dyna ni, diolch Angharad, ac os cyfathrebwch efo Angharad ar Q&A os da chi yn dymuno gwneud. Jyst I ddweud hefyd fod y Lansiad yma yn cael ei recordio, ac os di popeth yn gweithio'n iawn, mae'n cael ei ffrydio'n fyw ar YouTube, croeso bysedd am hynny, ond mi fydd yn sicr yn ymddangos ar YouTube ar ôl I ni orffen heno. Dwi'n meddwl bod dyna'r cyflwyniadau a'r esboniadau drosodd, a dwi'n credu rwan y bydd Alaw ac Angharad yn gadael ni, ac yn diflannu oddi ar y sgriniau am ryw chydig, beth bynnag. Gwenallt, croeso I titha a llongyfarchiadau yn y lle cyntaf ar gyhoeddi'r gyfrol hardd hon. Mae Gwenallt a fi wedi cytuno mai sgwrs ddigon hamddenol fydd hon heno, nid cyfweliad ac yn sicr a defnyddio'r gair Cymraeg gwych hwnnw, nid interrogation yn sicr. A mae ddag I ddweud hefyd, y bydd
rhan y sgwrs ei hun yn cael ei thorri mewn 3 lle i ni gael clywed darlleniadau o rai o'r cerddi o'r casgliad gan aelodau o deulu a chyfeillion Gwynallt. Felly fe ddechreuwn ni Gwynallt yn y lle amlwg ella, gan mai DNA ydy teitl y gyfrol hon, ac efallai bydd rhai sydd ddim yn dynabod i gystal â'r rhai ohona ni, efallai a gallai ti roi ychydig bach o dy gefndir a dy hanes i ni. Mi ddown ni yn ôl wedyn falle i drafod arwyddocâd y teitl DNA yn fanylach. Diolch yn fawr iawn. Diolch i ti, Dafydd, a diolch i ti am fod yn barod i arwen fan hyn ac i gynnal y sgwrs fach yma. Dwi wedi bod mor rhanbenol y gymedrwn ni, ond diolch yn fawr iawn ti. Wel, magwyd fi yn Regaron, ar fferm Penrallt yn Regaron, ac ges i'n addysg yn ysgolion Tregaron, ysgol gynradd Tregaron, ysgol uwchradd Tregaron wedyn. Wedyn nes i mlaen i'r coleg, nes i raddio mewn macromolecular biology yw'r teitl mawr crand iddo fe, a rhyw gangen ar biocemeg yw e, ond mae'r macromolecular biology yn golygu moleciwlau mawr felly sydd yn rhyw awgrym i chi ble ni mynd i fynd. Wedyn nes i gymwyso fel athro o Brifysgol Aberystwyth, mynd i weithio yn Inbych, mynd i fyw yn Inbych gyda Delis ar ochr y Delis a phriodi. Ystod ni i Ddinbych ac sy'n gweithio yn ysgol Maes Garmon. Wedyn ysgol David Hughes ym Mhorthaethwy, cyn dod nôl wedyn yn ddirprwy yn Broddyfi ym Machynlleth. Ac wedyn cael ymhenodi yn brifathro ysgol uwchradd Tregaron, yn hen ysgol. Ac oedd hwnna'n brofiad diddorol iawn. A fel petai yn cyfannu rhyw gylch. Wedyn nes i'n bennaeth ysgol Pewedig yn Aberystwyth. Ac nes i orffen fel athro, rai blynyddoedd yn ôl nawr, ac fel prifathro, rhyw fath o ymddeol o'n i'n meddwl o'n i'n neud, ond bellach dwi'n gweithio fel tiwtor i athrawon sydd dan hyfforddiant yn Brifysgol Aberystwyth. Ac yn gweithio ychydig bach, yn dysgu ychydig bach o'r israddedigion fan ni hefyd sydd yn yr ysgol addysg. Felly dyna'r cefndir, dyna sut dwi wedi cyrraedd i fan hyn. Ar hyd y daith dwi wedi codi ychydig bach o ddiddordeb, wedi datblygu'r ddiddordeb oedd gen i mewn geiriau ac mewn barddoniaeth yn benodol. Dwi'n siŵr y down ni at hynny yn y man. Felly, o symud a thrafod teitl y gyfrol falle'n fwy penodol, DNA, nifer y bethau, i'r adran yn cyfeirio at dy gefndir gwyddonol di falle, yn un peth. Ond mae hefyd yn awgrymu bod y gyfrol yn ceisio dod i ryw adnabyddiaeth o le ti dod a pham a sut ac ati. Be sydd wedi gwneud ti'r hyn wyt ti. Ac ydy hynny'n fater sydd yn ddibynnol ar ardal, a theulu, a chefndir, neu ydy o'n rhywbeth fwy gwyddonol. Felly dwi'n siŵr bod gen ti ddigon i ddeud am hynny, Gwyneth. Gorfod fel arfer. Na, mae'n sicr, mae llawer o bobl yn syni, mae gwyddonydd ydw i, yn cymryd mae oherwydd mod i'n barddoni, neu diddordeb gen i mewn barddoniaeth, mae athro Cymraeg o'n i, ond gwyddonydd ydw i, drwy reddf a drwy chymhwyster. A mae'r diddordeb wedi bod gen i eriod yn y cyswllt yna, neu pa fath o gyswllt sydd yna rhwng natur a meithrin, neu natur a magwraeth, nature and nurture yna. Ac dwi eriod diddordeb mawr wedi bod gen i mewn datblygiad gwybodaeth a genetig, a darganfyddiad DNA, neu o leia damcaniaeth o tu ôl i strwythur DNA, a sut o DNA wedi adeiladu, a sut mae yn rhyw fath o yn rheoli'r hyn ydy ni. A mae'r cysylltiad yna rhwng y natur yna a mewn gwirionedd sut mae hwnna'n cael ei ddangos wedyn mewn bywyd wedi diddori fi eriod. Dwi'n yn gwybod, cwestiwn sydd wedi codi yn meddwl i sawl gwaith yw, a
a yw bod yn fardd, os ydw i'n fardd, a yw bod yn fardd yn rhywbeth sydd yn gynhenid yn rhywun, hynny yw wedi yn y genynau yn rhywle, neu ydy yn rhywbeth sydd yna, ond sydd ddim ond yn ymlygu oherwydd magwraeth. Am hwn i'n credu bod falle bod yr ateb rhywle rhwng y ddau beth. Mae'r rhai fod yna rhyw dueddiad neu rhyw ddiddordeb neu rhyw fath o sbardun genynol yna, neu diddordebau sydd yn gwneud ni beth i ni, ond i hwnna ddod allan mae rhai fod yn cael i feithrin mewn rhyw ffordd neu bod yna rhyw digwyddiadau falle allweddol sydd yn rhoi sbardun i hwnna. Blynyddoedd diwetha wedi ymddiddori chydig mewn helachau ac wedi darganfod bod ni'n dod o deulu o ffermwyr a mwynwyr a wedi mynd rôl i hanner y 19 ganrif a teulu felly ni wedi bod eriod ac am hwn i dwi'n mynd i o hyd ddim wedi dod o hyd i fardd yn y plis ni yn un man, ond mae ddigon o bobl darllengar, llenyddol a diddordebau felly yn y teulu ar y ddwy ochr ac wedi ymddiddori yn y pethau yna eriod, ond neb falle wedi mynd ati i gyfansoddi yn y teulu. Ac felly, pam felly mod i wedi datblygu'r diddordeb yna, neu pam beth yw'r cyfleoedd, neu beth yw'r sbardun wedi bod i hynny ddod yn fwy amlwg. A mi ges i'n ngeni'n, ac mi o'n i'n blentyn darllengar, os dim dwywaith yn hynny, o'n i'n darllen bob fath o bethau, ac yn ffodus mae gan dad llawer iawn o lyfrau, ac oedd llawer iawn o lyfrau ar yr eilwyd, ac o'n i'n darllen bob peth oedd yn golwg ar yr eilwyd, ond oedd na lyfrau barddoniaeth yna, barddoniaeth llawer i anodd falle i blentyn yn ei arddegau, ond eto oedd clywed sŵn y gynghanedd a sŵn barddoniaeth a'i ddarllen yn uchel wedi dylanwadu yna, a herwydd bod i'n wneud hynny i'n hunan, oedd hynny wedi rhywun credu wedi cael rhyw fath o ddylanwad. Pan nes i'r ysgol uwchradd, oedd Glyn Ifans yn brifathro bydd hynny, oedd Glyn Ifans yn fardd i hyn ac yn aelod o dîm talwrn Llambed, os dwi'n gofio'n iawn, ac mi nath Glyn dreulio amser gyda fi. Pam, fedra i ddim gweithio chi, a ges i'n cyfle beth i ofyn iddo fe. Pam fod wedi treulio amser yn trafod barddoniaeth gyda fi o bawb. Ond mi oedd hwnna'n gyfnod allweddol, dwi'n credu, yn rhan meithrin y diddordeb mewn barddoniaeth. Ac wedi'n cwrdd â Delis, ac oedd hwnnw'n allweddol iawn, yna ddigwyddiad allweddol iawn. Oedd Delis, mae Delis yn y maes gyhoeddi, wedi bod yn y maes gyhoeddi yn olygydd ac yn ddarllengar iawn i hunan. A dwi'n cofio codi llyfr oddi ar silff lyfrau Delis a penderfynu rhywun i ddysgu y cynganeddion. A llyfr Anghenion y Cynganedd oedd llyfr Alan Llwyd wrth gwrs. Ac o fyny, a toc wedi hynny, cwrdd wedyn a John Glyn Jones, Dimbych. Ac John Glyn wedi dod yn ffrindiau da i ni fel teulu. Ac nath John Glyn rhyw fath o Gymru fi dan i aden a datblygu fi fel cynganeddwr. Ac un o'r pethau ddwedodd John Glyn wrth yn gynnar iawn, fedrai ddysgu ti gynganeddu, fedrai ddim a ddysgu ti fod yn fardd. A fi'n cofio teimlo rhyw siom ofnadwy a fedodd John Glyn yna. So o'n i'n meddwl, oedd bach yn hunan ddybus, o dwi'n mynd i fod yn fardd. Ond oedd John Glyn wedi rhoi yn i'r lle yn syth bin. Ond mi ddysgodd y cynganeddion i fi, a mi helpodd fi fireinio y cynganeddion ac i weld beth oedd yn dda, beth nad oedd yn dda. Hynny yw, fi'n credu beth nath oedd datblygu chwaith am farddoniaeth. Ac fyddai fyth yn ddiolchgar i John Glyn. Fi gafodd e ddylanwad mawr iawn arna i. Ond fi'n credu yn y bôn, mae'r DNA felly'n dod yn ôl at y cyfuniad yna o'r cael ei geni gyda'r reddf yna i ddarllen ac i greu ac i ysgrifennu, ond wedyn y cyfleoedd yna, y pethau yna sy'n digwydd falle ar hap falle, sydd wedyn yn dylanwadu ar y genyn yna ac yn dod ag allan ac yn wedi dod â fi ble ydw i nawr falle. O'n i'n mynd i holi a oedd rhoi'r gyfrol at ei gilydd falle wedi
gwneud i ti ddod at gasgliad eitha pendant, ond mae'n amlwg dy fod ti wedi dod at gasgliad eitha pendant yn y pen draw beth bynnag. Mae'n ddiddorol, mae pontydd, sef yr awdl yn eillad y gadar i ti pan gynhaliwyd ystafod y Môn ydy'r gerdd gyntaf. Dwi roed wedi gofyn y cwestiwn yma i ti o'r blaen, ond mae'n gerdd, mae'n gallu bod, mae'n ymddangos yn gerdd bersonol iawn. Felly, ydy hi wir yn gerdd yw graffyddol? Mae ceirio berthynas tad y mab yn benodol, hynny ydy'n rhannol yw graffyddol, ydy'n gwbl yw graffyddol, hynny ydy'r gwirionedd. Wel, yr ateb syml yw i raddau helys iawn ydy. Mae hi'n yn gerdd rhyw gyfriadol, hunangofiannol, beth bynnag di am ei galw. Ydy, mae hi i raddau helys iawn. Mae yna elfennau o gymeriadau falle mae dyn yn dod ar ei draws dros blynyddoedd, dros fagwraeth, falle, ac na'r sylwi falle ar fagwraeth a pherthynas tad y mab mewn gwahanol sefyllfaoedd. Ac mae hynna wedi dylanwadu rhywfaint ar y gerdd, ond mae hi'n i raddau helys iawn yn driw i'r fagwraeth. Wedi gweud hynny, mae'n ystyried perthynas tad y mab, ac wrth gwrs mae bod fi wedi, falle yn y gorffennol, wedi gwadu fod yna unrhyw elfen hunangofiannol iddi, ond mae fe. Ond mae hefyd fel rhyw islais yn y gerdd, mae hi yn dangos y ffordd mae perthynas rhwng tad y mab yn newid dros amser a dros wahanol gyfnodau, a yn enwedig pan bych ystyried mwy na dwy genhedlaeth yn dod at ei gilydd, a fel mae'r berthynas yna'r dynamig yna rhwng tad y mab, tad y gwyr, a'r wyr a'r hendad wedyn yn dod at ei gilydd. A dwi'n credu bod mae hwnna'n rhyw islais yn y gerdd hefyd. Mae'n nodi yn yw, mae'r genynnau yna, a'r DNA, a'r etifeddiaeth yna, ond eto mae'r sbartinau a'r profiadau yna newid pobl a'r berthynas i rhwng pobl. Ti'n cyfeirio yn benodol yr awdl am y bont enynol, felly mae bosib bod hedyn y cyfan sy'n dilyn neu'r cyfrol ei hun yn y cymal bach hwnnw. Wel, mae'r bont yn o ran y bont gynynnol, y bont sy'n croesi rhwng cenedlaethau, a mae hefyd yn cynrychioli, os yna wyddonwyr allan yna'n gwrando, mae'r bont yn wir am y moleciwl DNA. I hyn, mae yna ddwy fraich i'r moleciwl DNA, a mae'r pontydd y genynnau ei hunain yw'r hyn sy'n gorwedd ar draws rhwng y ddwy fraich yna. A dyna yw'r pontydd mewn gwirionedd, a'r cyfresu yna o genynnau, y cyfresu yna o basau o fewn y moleciwl DNA sydd yn gwneud ni beth i ni. A mae hwnna'n i fi'n beth rhyfeddol iawn, bod yna cod y mewn ynddo ni ym mhob cell ohono ni, bron bob cell yn ein cyrff ni, ond mae'r cod yna'n bodoli yna, a hwnna sy'n rheoli'r hyn i ni yn weledol ac yn o ran cymeriad a popeth arall, ond mae'r dylanwadau eraill yna'n ychwanegu at wrth gwrs. Diolch am hynna. Mae'n gyfle rwan i ni gymryd yn toriad cyntaf i wrando ar darlleniadau o ddwy o dy gerddi di. O'n i'n mynd i gyflwyno'r darllenwyr, ond dwi'n meddwl benau ydy gadael iddyn nhw darllen cyntaf, wedyn gadael i ti dweud pwy sydd wedi darllen, a dweud gair y ddau am y cerddi sydd wedi dewis. Felly, os allwn ni glywed y ddwy gyntaf, os gwelwch yn dda. Llongyfarchiadau mawr dad ar y gyfrol, fi mor browd ohono ti, a fi'n falch bod pobl nawr yn cael y cyfle i ddarllen yr holl waith gwych ti wedi cynhyrchu ar hyd y blynydde. Esther. 9 oed yn llawn o nodau ydyw hi, a ni ein dau yn ein heulu'n addoli, yn gnawd o degan i ni. Hithau am yr oriau rhydd a'r danau rhyw adenydd.
A chawn ni, wrth edrych nôl, gadw ei gwên ddigidol yn ein llaw, ond ni all llun ei dal yn ffram y delyn. Llynoedd teifi. Fy arian oll fe rown i'n ifydd am lynoedd teifi, am eiliad dwym o helwen a lein hir a fflien wen, a chysgod o bysgodyn o dan rydd llonydd y llyn. Ond i'r dŵr ar dyfnder di, fy hiraeth sy'n dyferi, o dir mewn fel dŵr mynydd, dyferion sirion o sydd, a lle roedd llynoedd mae llyd o gleisiau y glaw asid. Wych iawn. Gwynallt? Y ddau giw. Gwych iawn. Chwarae deg iddyn nhw. Wel, Esther ac Elis, y ddau bellach, wedi gadael y nis, ac mae'r ddau yn torri cwysi eu hunain erbyn hyn. Esther yn y byd y gyfres, ac wedi graddio, gradd meistr bellach yn gyfres gyda hi, ac mae Elis wedi mynd i gyfeiriad y byd peirianyddol, mathemategol peirianyddol a rheoli prosiect. Sydd ddiddorol iawn oherwydd maen nhw'n dangos y genynnau wedi rhyw etifeddu'r genynnau rhwng Delis a finne, ac wedi mynd i feisydd diddorol, ac mae Esther wedi mynd i gyfeiriad y gyfres, ond nath i radd yn y gyfres ar Gymraeg, a mae da hi ddiddordeb mawr mewn cerddoriaeth a barddoniaeth ar Gymraeg, ac wrth gwrs mae amlwg wedi cael yr elfennau yna wrth Elis a finne. Wedyn Elis ar gerddoriaeth, mae e'n gerddor bach da iawn hefyd, a hefyd wedi magu'r diddordeb mewn pysgota hefyd, fel finne. Ac fe wrth gwrs yw'r wyr yn y gerdd, ac mae fe hefyd wedi etifeddu'r y diddordeb yma mewn gwyddoniaeth a mathemateg. Felly mae'n ddiddorol bod y ddau wedi cael y genynnau yna, ond ar yr un pryd yn torri cwysi eu hunain drwy fynd i gyfeiriadau gwahanol. A mae'r ddwy gerdd wrth gwrs yn adlewyrchu hynny. Esther ar diddordeb mawr yma yn y delyn, ac wedi dod yn gamster ar gani'r delyn. Ac Delis a finne ni'n gweld hi'n tyfu lan yn sydyn iawn, ac sylweddoliad bod ni, bod ni dynnu lluniau, mae yn fanna'n unig i ni'n mynd i chadw hi fel y plentyn yna, ond ni'n falch iawn bod hi wedi mynd mlaen. Ac Elis yn yr un ffordd, a llynoedd teifi, magwyd di ar lannau llynoedd teifi, a fi es i Elis i llynoedd teifi sawl gwaith, ond beth sydd yn y gerdd yna, mae'n rhyw cywydd mae bron yn dilyneg ddwy ochrog mewn ffordd, ond o gywydd, cywydd yw'r gerdd wrth gwrs, ond mae'n dangos mae'r elfen yna nôl yn yr adegau, diwedd yr 80au, dechrau'r 90au, mi oedd yna achosion o law asid yn disgyn ar fynyddoedd canolbarth Cymru, ac oedd llynoedd teifi'n dioddau oherwydd hynny, a mae fel petai yn rhyw fynegiant o'r y siom yna, y siro yna oedd yn digwydd i'r fagwraeth, a'r atgofion oedd gyda ni ar ffordd oedd y byd yn newid oherwydd gweithgaredd dyn. A dyna sydd yn y gerdd yna, llynoedd teifi. Diolch yn fawr. Mae amser yn hedfan heibio. I droi falle at sut ys i ati lunio'r gyfrol, mae'n amlwg dod ti wedi dethol nofalus, achos dydy ddim yn gyfrol eithriadol o hir yn un peth. Ie, y broses di'n fan yna, a pa mor anodd oedd gadael rhai o'r cerddi sydd wedi sgwennu yn y drôr falle? Mae wastad yna, mi oedd hi'n anodd iawn, oedd pentwr enfawr gen i, oedd Elis i dystio ni hynny, a di bendodd oedd gen i ar lawr pentrau mawr o bapur, yr holl gerddi, a mynd drwy'r hynna. Ond yr egwyddor o gen i, dwi'n gredwr mawr mewn cynildeb, a dweud llai, a bys e'n well gen i gredu bod rhywun wedi
cydion y gyfrol a'i darllen hi a mynd drwyddi a cael blas arni hi mewn yn ei chyfanrwydd. A wedaeth chi pam hynny, oherwydd dwi'n ddarllenwr brwd o Hemingway, ac un o'n hoff nofel i'w credu erioed yw The Old Man and the Sea, a mae un o'r nofelau byra sydd yn yr iaith Saesneg, ond mae mor gynnil, mae mor delanegol, a does dim gwastraff o gwbl. A dyna rhyw ffordd y gilydd, dwi'n credu bod yna gryfder yn rhywbeth fel ni, bod yna ddigon yna i rywun gael ei daniedd i mewn iddo cael blas, ac heb fod e'n mynd yn ormod a hefyd yn syrffedus o ran y ddarllen. A dyna es i ati a trio cael rhyw fath o thema eitha cyffredin, bod y DNA yma, y magwraeth, y gwyddoniaeth, a'r pethau mae i gyd yn clymu at ei gilydd mewn rhyw ffordd, bod yna rhyw thema'n rhedeg trwy'r cerddi i gyd os gallu ni. Ond o ran datblygu'r broses i hunan, o'n i mor falch bod Barddas yn fodlon cyhoeddi, a wy'n ddiolchgar iawn i Barddas am hynny, ac i Alaw Mai ac i Alaw Griffiths wrth gwrs am y holl waith maen nhw wedi wneud yn y cefndir i gael i'r wasg. Oedd y broses o roi'r teip ysgrif i Alaw ar nôl ymlaen yna wrth gwrs, ychydig o olygu hefyd, a hynny dan ligad Hugh Meirion ac Anwen Pierce o Cyngor Llyfryn, mor ddiolchgar am yr awgrymiadau, beth o'n nhw'n gynnig o ran caboli ac ati, ac wedyn y broses wedyn o drafod y dyluniad a Rebecca Ingleby Davies yn rhoi'r peth at ei gilydd a defnyddio arlunwaith Luned Aron mor gelfydd a chreu rhywbeth, wel dwi'n falch iawn o'n i, dwi'n meddwl bod hi'n gyfrol hyfryd i edrych arni. Gobeithio bydd pawb yn mwynhau darllen i hefyd, ond mae'n gyfrol hyfryd i edrych arni, dwi'n meddwl. Ond dyna yn y bôn yw'r broses. Mae'r gwaith am hwnni wedi bod yn mynd mlaen ers blynyddoedd. Ond beth sydd yn gret yw bod bobl arbenigol fel hyn yn gallu tynnu'r peth at ei gilydd a rhoi rhyw siap i'r peth. Ie. Cos, da ni'n gwybod amdana ti, fel bysgotwr hefyd yn dyrran, bysgotwr mawr, wrth gwrs. Mae pontydd yn ei ddangos yn ei. Ond Hemingway wedyn, a'i gysylltiad â Cuba, un o danturiaethau mawr, oedd mynd i Cuba i bysgota. Oedd gysylltiad Hemingway a Cuba yn rhan o'r rheswm dros fynd i fanno? Oedd hanner taith bysgota, hanner Pererindod, dwi'n credu, oedd hi. Mae'r rhaid i fi fynd i Cuba, a dwi am fynd nôl i Cuba, oherwydd dwi am gerdded y llwybrau gerddodd Hemingway. Dim pob llwybr, oherwydd oedd e'n dipyn o foi, fi'n credu, dwi'n credu oedd ei foesau fe bach yn ameis o bryd i'w gilydd am wahan o resymau. Ond mi oedd mae'r profiad yna, dwi'n credu, oedd rhaid i fi fynd i Cuba i cael blas ac i deimlo beth oedd wedi teimlo, ac i ddeall beth yn union oedd y tu ôl y stori, yn enwedig The Old Man and the Sea. Mae'r un o'n stori am Santiago'r pysgotwr wedi mynd am, cofio faint, oedd 140 o ddwrnodau heb pysgodin, allai uniaethiau hynna. Ac wedyn, mae'r profiad yna, mae rhaid i chi fod yna a chwrdd ar bobl a siarad ar bobl. Dwi'n dysgu tipyn o Sbaeneg, felly o'n i gallu siarad gyda nhw a cael sgwrs a dod i ddeall y bobl, oedd hwnna'n bwysig iawn i fi. Felly, ie, hanner trip bysgota, hanner Pererindod. Wrth gwrs, cyfrol gynynyddol ydy hi yn bennaf, o bell ffordd, mae yna gerddi rhydd yna, ond cerddi cynynyddol ydy'r rhan fwyaf ohonyn nhw, a nifer fawr iawn o gywydda. So ni'n dweud bod y cywydd yn fesur ti'n hoff iawn ohono. Ie, dwi ystyried yn hunan fel cyngeneddwr, ac os o bryd i'w gilydd dwi'n creu barddoniaeth drwy gyngeneddu, wel gorau gyd. Ond cyngeneddwr ydw i, mae'r diddordeb yn y gynghanedd gen i eriod, ond i'n clywed y gynghanedd yn grwt ifanc, do'n i'n falle ni deall un ac yn dadansoddi hi, ond mi ddes i ymddiddori, a John Glyn Jones sydd i gyfri am hynny. Dwi'n hoff o'r mesur y cywydd, a mae bron bod â chi fesur newydd bellach, sef mesur cywydd y talwn, sydd yn fel arfer yn rhyw 12 llinell neu fan bella yn 19 llinell o hyd, cywydd byr, ystyried cywydde'r
gorffennol a oes y cywyddwyr o'n nhw'n bethau tipyn hwy na beth sydd gyda ni nawr. Ond dwi'n gweld yn y cywydd, yn wedi cywydd y talwr, mae'n fesur tyn iawn, diwastraff, a mae rhaid i chi fod yn ddisgybledig iawn o fewn y cywydd yna i greu cywydd da, 12 llinell. Rhaid chi fod ddisgybledig, dim gwastraff o gwbl, a dwi'n hoff o hynna. Dwi'n ôl sy'n cynildeb yna eto felly. A dwi'n teimlo hefyd fod y talwr wedi bod yn eitha pwysig yn tua'r hyd yr amser hefyd, yn help garw o ran bod yn gynhyrchiol. Odi. Fel nifer o feirdd. Ie, wrth gwrs, wel, dwi'n credu, os ga i ddyfynu John Glyn Jones eto, pan atebodd yr llinell anodd i'w cyfansoddi, pwy wedodd John Glyn Jones oedd anodd i'w cyfansoddi, rhaid siec o'r BBC. Mae yna rhyw elfen o wirionedd yn hynna. Fi'n credu bod ysbardun i gadw dyn ni fynd i ysgrifennu. Ond be dwi'n ffindio yn y misoedd blynyddoedd diwetha yma, dwi'n sgwennu rhywbeth rhyw ben bob dydd yn trio rhoi rhyw linell neu ddwy at ei gilydd. A falle dim ond cyngeneddio ni nhw, ond o bryd i'w gilydd, dwi'n taro ar englyn neu rhywbeth. A fi'n credu fod e'n bwysig ddyreinio'r grefft, am hogi'r grefft na'n ddyddiol. Mae hwnna'n rhyw linc bach hwylus ydy di gwir, oherwydd yn cael toriad bach arall yma i glywed rhagor o ddarlleniadau. A chi di aelodau tîm talwr Talybont sydd yn darllen dro hyn, a aelodau dy ddosbarth cyngeneddu ni yn Halybont. Dyna ddechrau siwrna iddyn nhw, dwi'n credu, fel cyngeneddwyr abeirdd, felly gan i glywed beth sydd gan nhw i ddweud. Coed. Yn hwyr, mae tonnau eirias a nos o liwn yn ei slas, a dŵr y llais di-eiriau i wyll haf yn ymellhau. Mae coelgerth a sŵn chwerthin rhwng caniau a gwydrau gwyn, yn cynnau hen acenion o'r coed sydd ar gerrig hon. Enwau hun neu thywyn hi, a'r dafod deiar dyfu. Mae dyn neu dir amdano, yn cynnau coed cyn co. Dychwelyd. Tra oedd Cymru yn cael llwyddiant ym mhencampwriaeth bêl-droed Ewrop, digwyddodd pleidlais Brexit. Ar ôl i'r brwydrau olaf ryddhau, hi halau yr haf, dof yn ôl mewn gorfoledd i'w choel hi ac awch y bledd. Ond cyfandir o hiraeth sydd yno, yn troedio traeth, Branwen y boreinig a brad Efnisien yw brig y don hir sy'n dod yn ôl, a'r dwyni anghredinion. Yw chalon rwy'n dychwelyd o'r drin, gyda'r fyddin fyd. Syched, yn yn Osain Bar ar stryd y Gwynt, Abertawe. Rhwng clybiau'r seidr cryf a ieig y bom, a muriau mawr cynteru'r siop kebab, mae clec stilettos stryd yr acen drom, fel hen drawiadau dyn y drws tîn hab. A thrwm y cysgafn ar bob gwefus goch, fel tatŵr wennol sydd ar ysgwyd merch, yn dod yn ôl i nith y trydar croch a chwilio am gariad y stryd diserch. Ac yno, dan fondo, mae fandiau'r byd yn wylo fel seiren dan olau glas, ac ymladd yn frwnt ar nodau gyd mae'r Eagles a'r Beatles mewn llinell fas. Yno'n sŵn drymiau'r anwarineb gwar, drachtiaf yn hir yn y Osain Bar. Na ni. Ie, diolch i'r tîm ar o'n ysbrydoliaeth yn ei Mae rhaid fi wedi, ni wedi cael cymryd o hwyl gyda'n gilydd yn gyfansoddi ac yn cwrdd ac yn trafod ac yn tynnu cos. Mae'n donig yn ei hun, cyfarfodydd y tîm. Ond diolch i'r trio yn nhw. Mae'r dair gerdd mewn ffordd yn adlewyrchu, wrth gwrs yn dilyn rhyw fath o thema gyda'r DNA. Coed, wrth gwrs, coed yn Ynys Las. Mae'r coed yn dod yn amlwg o bryd i'w gilydd ar lanw isel, a'r coed yna hynafol iawn, hen goedwig. Rhai yn dweud mae olion cantre'r gwaelod i fi sydd yna. Ond
maen nhw yno, a maen nhw'n atgoffa ni o ble ni wedi dod fel pobl, ac mae'r acenion sydd gyda ni nawr ar hyn i ni'n siarad ar iaith, ni'n siarad ar ffordd ni'n byw, wrth gwrs yn dod o'r ddeiar yna, ac o'r coedwigoedd hynny, ac o'r oes honno. A wedyn mae Phil yn adrodd dychwelyd. Yn fwy dwi wedi mynd i ysgrifennu mwy am fwy gwleidyddol, a dwi yn teimlo'n gryf iawn ynglyn â pethau anghyfiawn iawn. Ond mae'n beryg pan yn ysgrifennu rhywbeth fel yna i fynd ychydig bach yn bregethwrol. Ac felly be dwi wedi wneud yn fanna i weithroi hi tuag at y chwedl Branwen wrth gwrs a dychwelyd o Iwerddon gyda'r fyddin fyd. Yr fyddin fyd wrth gwrs o'r sôn am Baer y Dydeni ac ati a Efnisien a'r Brad. Dyna beth sydd yn fanna, ond dyna yw'r teimlad ar ôl pleidlais Brexit, y teimlad gwag ofnadw yma oedd gan bob un, neu o gen I tybeth yr adeg hynny. A wedyn Phil yn sôn am adrodd y soned syched. Nes i Adelydd yn treulio tipyn o amser Abertawe un adeg, ac yn y nos a'n bar. A fyny falle, ges i'n diddordeb am barddoniaeth Dylan Thomas falle, a dilyn ni ôl dro de o dafarn i dafarn falle. Dwi'n siŵr o'n beth call, ond dyna fe. Ond mae syched yn sôn am y bobl sydd yna, ac mae'r bobl yma'n rhan o'n gymdeithas ac yn rhan ohono ni yn werin Gymraeg, Gymreig go iawn, ac wedi cael cymryd o hwyl yng nghwmni'r bobl yna. A dyna sydd yn fanna yw syched, a syched am y cwmni'r bobl yna. O'n i'n mynd i gyfeirio at y ffaith bod yna dinc gwleidyddol i nifer fawr o'r cerddi yn y casgliad, yn y gyfrol. Fel ti'n deud, mae'n demtasiwn, neu mae'n beryg i rywun fynd yn bregethwrol yn sicr, ond ella bod ni hefyd yn byw mewn cyfnod pan da ni'n gweld peryglon i'r iaith a'n cymunedau ac ati unwaith eto. Lle mae falle dyla ni fel beirdd fod yn sgwennu'n fwy gwleidyddol efallai na da ni'n tueddu wneud ar y degau. Mae'n gwestiwn oesol yn dweud, a'i lle bardd yw bod yn wleidyddol. Y marn i yw, a bardd yn adlewyrchu'r hyn sy'n digwydd yn y gymdeithas, a dyle bardd fod yn adlewyrchu ac yn ddrych i'r hyn sy'n digwydd yn y gymdeithas. Boed hynny'n wleidyddol a boed yn hawdd i'w Gymru neu beidio. Dwi'n credu yn y gorffennol, oni bai am feirdd yn canu protest, falle fydde byd ni ddim hanner cystel lle a beth yw e. Falle mae rhyw ffurf ar propaganda yw e, ond mae yna le iddo fe, a mae'n bwysig dwi'n credu bod beirdd yn canu am hyn maen nhw'n teimlo'n gryf amdano. Tra'n ceisio osgoi y naws bregethwrol yna. Dyna dwi'n trio wneud yn fyna. Dwi'n teimlo'n gryf iawn, dwi'n genedlaetholwr a dwi'n falch o ddweud hynny, bod na ryw ystyr sinister yn cael ei roi hwnna gan rai bobl. Ond dwi'n ystyried yn un yn genedlaetholwr diwylliannol ac economaidd. A mwy, wrth bod chi'n mynd yn hyn, dwi'n credu bod fi'n dod i sylweddoli, mae rhaid i ni fel Cymru fod yn ddigon dewr i fod yn bobl blaengar yn economaidd ac yn gwthio Cymru yn economaidd ac yn creu gwaith ac yn creu swyddi ac yn gwneud pethau fel ni, ond drwy gyfrwng Gymraeg ac yn glynu at hynny. Dwi'n credu fod yna gymaint o botensial i ni fel gwlad. A dwi'n trial mynegu hynny hefyd os gallai yn y marddoniaeth. O dydyd oedd y de, poetry makes nothing happen, ond dwi ddim yn siŵr oedd o'n iawn mewn gwirionedd. Da ni wedi clywed yn y dyddi'r wythau yma am ymgyrch i achub hen gapel Tom Nefyn ym Llŷn. Mae hynny'n nodwedd arall o'r gymdeithas heddiw, lle mae ffydd falle adrai. Does dim o be welai, dim cyfeiriad at ffydd yn y cerddi hyn, ond mae bosib y rhai o'r hyn yn y dror o hyd? Mae yna dipyn ohonyn nhw yn y dror, oes.
ysgrifennu am ffydd, dwi'n yn cael yn hawdd i wneud. Dwi'n gwybod pam. Dwi yn gapelwr achlysurol, dwi'n credu fydden ni'n disgrifio'n hun. Nes i'n magu yn yr eglwys, ac dwi yn ysgrifennu cerddi defosiynol, cerddi ynglyn â ffydd, ond mae'r elfen yna o'r wyddonydd yn dau o hyd yn chwilio am ryw dystiolaeth. A mae hynna'n anodd i wahanu'r ddau beth. Dwi'n credu oedd hyd yn oed Einstein ei hun yn dweud bod lle i bod crefydd a gwyddoniaeth yn edrych ar ddau beth gwahanol iawn sydd yn rhan o angen a natur dyn, ond sydd yn cydredeg ei gilydd ac yn ymdrin â pethau hollol wahanol, y dirieithol a falle'r ysbrydol haniaethol. A mae hwnna fi'n credu yn rhywbeth dwi'n dal y geisio i dod at ei gilydd ac i gael rhyw synnwyr ohono fe. A mae'r gwyddonydd yn da'n brwydro yn erbyn yn ffydd. Dwi'n credu, os yw'n dwywaith am hynny, ond beth yn union dwi'n credu ynddo, dwi'n siŵr ydw i dal yn gwybod. Mae amser yn prysur ddiflannu. Mi o fyna, cyn i ni glywed y cerddi ola, mi o fyna un cwestiwn sydyn iawn i ti, sef, os gen ti ryw gynlluniau farddol ar gyfer y dyfodol, rhyw syniadau? Dwi'n sgwennu bob dydd, a dwi am barhau i wneud hynny, a dwi eisiau datblygu hynny. Dwi am barhau i ysgrifennu y cynghanedd. Dyna yw'n nghariad cyntaf i fyna, dwi'n credu dwi'n mwyaf llwyddiannus hefyd, bod gen i nifer o sonedau a nifer o delynegion hefyd yn y wers ffydd. Dwi wedi arbrofi llawer iawn y diweddar gyda'r wers ffydd gyngeneddol, sy'n fesur sydd dwi'n cael ein hawdd iawn i weithio ynddi. A mae hwnna'n apelio. Mae ambell i gerdd yn y gyfrol yn dangos, nes ymlaen yn y gyfrol, yn dangos bod fi yn tueddu i fyny. Mae hoffen i fawr. Ar ôl y profiad pleserus a mor hwydd dwi wedi cael y gweithio gyda'r ddwy alaw, wrth y modd yn paratoi cyfrol arall falle yn y blynyddoedd nesaf ar y bryd. Ni di swnio'n yna ti digon hir i gael hon allan. Mae dda clywed. Felly, gawn ni glywed y ddwy gerdd ola, Isa. Llongyfarchiadau Gwenallt ar gyhoeddi dy gyfrol gyntaf o farddoniaeth. Rydyn ni'n falch iawn ohono ti. Dyma rali annibyniaeth. Pan fydd cymylau dion dosbarth mawr ac yn eistewi a'i ffen yn ei fflu, bydd amser hir i aros tan y wawr, wrth wrando ar y gwynt yn chwipio'r tŷ. Mentrodd mas o gysgod y trawstiau clyd, a fi wynebu llid y storom sydd yn eich ynfaredd yn difrodi'r byd gan rwygo'r cychod o'i gweliau cudd. Tra eris lliwiau grig carn llidi'n llwyd, a'r graig fel cyn sgyrnygu ar y lle. Ambell beledr drwy'r garthenni a gwyd yn heriol fel baner draw tua'r de. Daw haid o adar gan ganu'r dydd, dan olau y wawr a'n gadael yn rhydd. Aberth. Y fro hon am y freni yw'r dref wen a grwydra fi. Un darn o dir hynod yw ac eden greigiog ydyw. Lle bu clec bwyell beca ariet hir yn hollti'r ha, a phorfa las yn grasach yn llenwi'r hen berci bach. Ond mae'r feidir hir ar werth, a neb yn cofio'r aberth. Fesul llathen ar freni fel ein hiaith o'n gafael ni. Diolch i'r ddwy. Diolch i Dwynwen fanna. Oedd y gerdd o Dwynwen yn ysgrifennu. Mae'n gerdd gymarol ddiweddar wrth gwrs ysgrifennu Sionna pan o'n i ar y ffordd i rali Yes Cymru yn Merthyr Tydfil. Ac wy'n cofio oedd yn stormus iawn. Ni wedi bod yn aros ac yn ddwrnod stormus iawn.
Ac eto, o'ch chi'n gweld rhyw oleuni yn y bore. A dwi'n obeithiol y cawn ni ryw ddydd gweld y goleuni yna yn dod, os nad i ni, yn sicr i'n plant ni. Ac wedyn, mae'r ddwy gerdd wedi lleoli yn Sir Benfro. Ac wrth gwrs mae Delith o Sir Benfro, gwlad y wes. Ges i gythrel o job ddeall i pan ddys i gwrdd a'i ddechrau, ond dyna fe. I ni wedi dod yn ddeall yn gilydd yn eitha da gobeithio. Ond mae'r ddwy gerdd o Sir Benfro, a mae'r ail, y cywydd bach yna, y cywydd yn sôn am y diriwiad yng nghefn gwlad Sir Benfro. Mae'r y bancyn lle magwyd Delith, oedd yna 8 o deuluoedd, 8 o ffermydd, a bob un ohonyn nhw pan oedd hi'n blentyn, bob un ohonyn nhw yn deuluoedd a phlant ar yr aelwyd ar heini'n uniaith Gymraeg, blaen naturiol. Erbyn hyn, dim ond braw Delith sydd ar ôl ar y banc yna. Pob un ffarm arall wedi mynd, naill ai wedi chwalu, neu mae'r Gymraeg wedi diflannu o'r ffald. Ac dwi'n credu bod hwnna'n beth trist ofnadw. A dyna sydd yn y gerdd yna. Eto, cywydd tin gobeithio, a cywydd dwy ochrog. Dathlu'r hyn a fi, ond ni wrth gyferbynnu fe gyda y gofid sydd yn wynebu ni nawr wrth gwrs, a thranc yr iaith yn yr ardal yna. Diolch yn fawr ti Gwynallt, a diolch yn fawr am y sgwrs i gyd. Dwi wedi mwynhau, a dwi'n siŵr bod pawb sydd wedi gwrando hefyd, mae crafu'r wyneb megis da ni wedi llwyddo i wneud am cynlleiad o amser. Dwi'n siŵr bod y sylwadau wedi bod yn helpu bawb wrth fynd ati rwan i ddarllen y gyfrol. Gai unwaith eto diolch i bawb sydd wedi ymuno ni heno. Efallai Gwynallt i bod ti'n help nad oes yna rhyw lawer ar y teledu heno, felly mae pobl wedi troi mewn yn ei degau falle. Ond diolch yn fawr i chi gyd am wneud hynny. A gyda hynny o eiriau, allai wahodd Alaw ac Angharad yn ôl ato ni. Helo! Oedd hynny'n sgwrs hyfryd, nes i wir joio clywed y ddau ohonych chi'n sgwrsio. Ac oedd hi mor lyflu clywed ti Gwynallt yn sôn yn annwyl iawn am John Glynn o Ddinbych. Oedd yn gefnder cyntaf i'n had yn digwydd bod. Felly oedd hynny'n hyfryd iawn i fi, a'r nodyn bersonol iawn. Diolch hefyd wrth gwrs i Angharad. Wyt ti eisiau atgoffa pawb Angharad, llew ti a sut mae cael gafel o'r copi gen ti? Ie, licen ni hefyd wedi diolch, a fi wirioneddol wedi mwynhau. Profiad hollol wahanol i fi, mae rai fi wedi ddim arfer wneud y math hyn o beth, ond oedd jyst yn lyflu gwrando arnoch chi, a ddim mor hamddenol. Felly ie, ond fel ti Alaw yn gweud, mae'r gyfrol ar gael yn y siop, neu mae modd archebu dros y we efo ni, ond wel, yn edrych mlaen yn fawr iawn i groesawu pawb nôl i'r siop o ddechrau'r wythnos mlaen. A diolch i ti a Barddas hefyd am y gefnogaeth. O pob hwyl i ti, pob lwc i ti Angharad wsos nesaf. Mi fydda i, mae y plant efo'r rhestr hir, dwi'n siŵr. I fi ddod efo fi i shopping wsos nesaf. Reit, dwi'n mynd i ddarllen chydig o negeseuon sydd wedi dod yn fama i ti Gwynallt. Mae Rhys Dafis yn deud llongyfarchiadau i ti. Mae Rhys wrth gwrs di ysgrifennydd ni yn Pwyllgor Barddas. Helo Rhys, noswaith dda. Mae Ceili Sydenham sydd yn ysgol Gwynlliw, os dwi'n cofio'n iawn. Dwi'n ymddiheuro'n fawr os dwi'n wrong yn fanna. Yn deud bod y clawr yn hyfryd. A oedd hi ar ddechrau'r sesiwn yn deud bod yn edrych ymlaen at sesiwn. Phil Thomas sydd wrth gwrs yn aelod o tîm talwrn Talabont efo Gwynallt yn deud diolch, Chief. Haf Evans yn deud llongyfarchiadau fil i ti Gwynallt ar achlysur cyhoeddi'r gyfrol DNA. Mae hi'n edrych ymlaen yn arw i'w darllen. A Tudur Dylan, noswaith dda i chi, yn deud bod y cerddi'n swnio'n wych fel arfer Gwynallt a llongyfarchiadau mawr. Geraint Roberts, helo Geraint. Llongyfarchiadau Gwynallt gan edrych ymlaen at gael gafael yn ddi. Margaret Griffiths,
Pnawn da, yn noswaith da, dy feddwl i chi da hefyd, llongyfarchiadau mawr. Gan Jill a Peter Griffiths, helo, sut ydych chi heno? Mae'r Erid Boswell yn dweud, efallai, dyle Gwenallt yn mynd o phwyllgor gwyddoniaeth Steddfod Tregaron. A dyl hynny i chi drafod ar ôl heno yma. A mae hi hefyd yn gofyn i ti Angharad gadw copi iddi hi ar gyfer wsos nesaf. Elin Jones, noswaith da i chi, yn llongyfarch Gwenallt yn fawr iawn ac yn edrych ymlaen i alw yn y siop i brynu'r gyfrol wsos nesaf Angharad. Ti un arall i ti. Mae Sian y Rhys Beb Jones yn deud llongyfarchiadau a diolch am noson hyfryd o sgwrsio a barddoniaeth, a dwi'n eilio hynny. A mae Anwen, helo Anwen, yn deud noson hyfryd llongyfarchiadau mawr Gwenallt. A mae'r negeseuon yn dal i ddod. Mae Aneirin Caradog yn ein cedeirydd ni, haia Aneirin, yn deud sgwrs hynod o ddifyr. Diolch i Gwenallt a Dafydd ac i'r darllenwyr oll. A llongyfarchiadau mawr i ti ar y gyfrol Gwenallt. Edrych ymlaen i'w darllen. A mae Esther yma. Dwi'n mynd i drio peidio crio. Proud iawn ohona ti dad, llongyfarchiadau. Lyflu Esther. Diolch o galon i chi gyd. A hoffwn ni, cyn bod fi'n anghofio, diolch i'r cyngor llyfrau am ei cefnogaeth nhw bob amser yn cynnwys hen yma. A dyna ni, felly dwi'n meddwl, os nad oes yna rhywun ar dan i ddeud rhywbeth arall, mi nawn ni nosweilio. Diolch o galon i chi. Nos da.